uḍan n Remḍan. Timlilit d ufennan deg uḍan n Remḍan i wen-d-tettheggi Ǧiǧi. Wid d tid i ɣ-d-ittwalin si yal amkan di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ad d-iniɣ azul u mselxir fell-awen. Timeddit timgerrezt, Remḍan aseɛd amerbuḥ, yal yiwet d yiwen, anda ma tebɣum tellam akka lawan-a, deg yexxamen, deg iberdan, imuḍan anda ma llan, nessaram-asen ccfa d ddwa ḥellu. Ad d-iniɣ mselxir merra fell-awen s tezmert imekli-nwen. Remḍan, ncallah, d win ara ɣ-d-yafen akk ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ihi, mebla leɛḍil, ad d-nini tanemmirt i Buzid Uḥmu i yellan deffir n tmacinin, d netta i d-iqedcen yakk i wakken ad d-twalim ayen akka ara d-yilin akka tameddit n wass-agi. Bla ma nettu ad d-nini lɛeslama u mreḥba s tnebgit n wass-agi umu nessawel, terra-d s lferḥ meqqren i teɣri n leɛraḍa-nneɣ, i wakken ad tili yid-neɣ tagini d tafennant i nḥemmel aṭas, aṭas, d Ferruǧa Sɛidani, umi nini mselxir u azul fell-am. Azul a Ǧiǧi, azul d ameqqran i Mass Buzid Uḥmu, i yellan akken ar tmacinin, akka tettwaliḍ yes. Azul d ameqqran u d aḥmayan seg wul i yakk imsefliden d wid i ɣ-d-ittwalin di yal tama di ddunit, di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ad sen-iniɣ akk Remḍan ameggaz, s lehna d lxir, u ṣaḥḥa lefṭur-nwen, ṣaḥḥa Remḍan-nwen, ṣaḥḥa aẓumu-nwen. I wid ur nuẓam ara, ad sen-iniɣ s tezmert-nwen, s lehna-nwen, akken ma tellam, s lferḥ d ameqqran, s rrezg meqqren i d-rriɣ i tnubga-nwen. Tanemmirt. Lɛeslama-inem, ihi, mreḥba yes-m ɣur-neɣ. Ad nens cwiṭ i ubruy-agi i ɣ-d-isɛedda akka Buzid, ad nuɣal ama d ɣur-m. Lerwaḥ n wid yennejlan, widak ay yuda ucengu, atnayen deg yitran, fkan tafat n fennu. Qublen kra yellan, rẓan-aɣ asalu, yid-nes gan lsisan, mlan-aɣ amek ad nebnu. D tasekla-nneɣ i d-ḥyan, mudden lǧehd i yimru, slet ul i ṣṣut yecnan, deg yigenni icerreg akur. Ihi, ad nuɣal alma d widak d tidak i ɣ-d-ittwalin, ad sen-nini lɛeslama u mreḥba yes-sen, widak i ɣ-d-ileḥqen akka lawan-agi, ad sen-nini s tezmert imekli-nsen. Ferruǧa, i tikkelt nniḍen, amek i tesɛeddaḍ ass-im amezwaru di Remḍan-agi, amek i tella Ferruǧa, teɛya, telha, amek? Akka, ass amenzu, tidet kan, yezga-d d afessas, akka. Alḥemdulillah. Acku tidet kan ur d-kkireɣ ara zik. Ṣafi, teṭṭseḍ-as akken ilaq. Akka, nnig wayaki daɣen, meḥsub ticki ad tiliḍ deg uxxam, ad d-telhiḍ d lecɣal n uxxam, qdec ta, mazal ta, iɛedda ur sḥulfaɣ ara. Amek, acu i ɣ-d-tessewweḍ, acu i d-tessewweḍ akk ass-agi, d acu i d-txedmeḍ? Ur skiddibeɣ ara. S-iniɣ tanemmirt i tmeṭṭut n gma. Nessawaḍ-as sslam. Ssawaḍeɣ-as sslam, s-iniɣ tanemmirt-inem. Nettat i yekkren at tkuzint, nettat i d-iswejden. Ṣafi, kemm theggaḍ kan iman-im ar ṭṭabla. Akka, as-iniɣ maɛlic, as-iniɣ am tt-id-ɣermeɣ azekka. As-iniɣ tanemmirt-inem i wass-a. Nettat neɣ tt-id-ɣermeḍ i nekkni dagi, niɣ d-tessewweḍ lḥaǧa. Akka, tanemmirt. S tezmert imekli-nwen akk, la famille Saɛidani, anda ma bɣun ttilin akka lawan-agi, as-nini Remḍan aseɛd amerbuḥ. Akka, ula nekk as-iniɣ akk s tezmert-nwen, ama d tawacult-iw, ama yakk, akka i d-nniɣ imsefliden merra, imnezhen merra. Yal tama. Ma trumarkiḍ a Ferruǧa, mi d-nebda tadwilt-nneɣ, nebda-tt-id s lmusiqa n cceɛbi, imi d yiwet n tezlit i nexdem d tajmilt i Dda Xelwi Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D yiwet n tgejda i d aɣ-yeǧǧan di 2016. Ad fell-as yeɛfu yerḥem, tawacult-is, anda ma tebɣu tili, as-nini Remḍan aseɛd amerbuḥ, imi d yiwen wergaz i d aɣ-yeǧǧan, meɛna yeǧǧa-d aṭas i ccna n teqbaylit. Diɣen i nextar lmusiqa-agi, xaṭer di lstil-ines, ma nezmer ad d-nini, deg uẓawan i ixeddem uma netta Dda Xelwi Lwennas, nerra-yas tajmilt, donc d acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ, ameslay ilmend n rruḥ n wergaz-agi lɛali i d aɣ-yeǧǧan? Ad d-iniɣ akk i lecyax-nneɣ, ad sen-iniɣ tajmilt-nwen meqqren, wid yemmuten, ad sen-iniɣ ṛṛeḥma, ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Wid i d-mazal, ad sen-iniɣ s teɣzi n tudert-nwen, acku ass-agi sɣur-wen i d-nettagem, yis-wen i teǧǧuǧeg teqbaylit-nneɣ, tutlayt-nneɣ. Ad sen-iniɣ i yal yiwen, tajmilt-nwen meqqret. Ass-a taqbaylit, tamaziɣt, tettzuxxu yis-wen. U kenwi d aẓar, d tiliwa, ansi d-nettagem, c'est des repères. Ama i nekkni tsuta n wass-a, ama i tsutiwin i d-iteddun, ihi s kra n wayen i f acu tqedcem, s kra n wayen i f acu tɛetbem, fell-as i bennunt tsutiwin n wass-a d tid ad d-iteddun. Farṣeɣ tagnit i wakken ad ssiwḍeɣ Remḍan ameggaz i twacult n ccix-nneɣ, Ccix Lwi Lwennas, ad sen-nini akk ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen, u Remḍan n lehna d lxir, ncallah. Ad d-nuɣal alma d Ferruǧa, imi i d-tbedreḍ tiliwa, andi d-nettagem, andi d-tugem Ferruǧa tizlatin-is seg wasmi tebda amecwar n lfen almi d ass-a. Tanemmirt meqqren. Aseqsi, amek ad d-tiniḍ, s wazal-is, tanemmirt-inem. Akka d-zwareɣ, seg wid i ɣ-irẓan asalu, seg wid i ɣ-inejren abrid, si tgemmi-nneɣ, si leṣwat n temɣarin-nneɣ, seg wayen i d-jemɛent temɣarin-nneɣ, seg wayen i ɣ-d-ǧǧant temɣarin-nneɣ. Ad d-tafeḍ deg wayen i cennuɣ, yexleḍ akk wannect akka, d abu lexluḍ akka. Akken, isental, ma tzemreḍ akka ad d-tefkeḍ kra isental i fi tecniḍ deg wasmi tebdiḍ almi d ass-a. S umata ad naf meḥsub isental yemgaraden. Aẓawan daɣen akint, d aɣalid daɣen akint yemgaraden, yemxalafen, akken ttunageɣ, tzemreḍ ad d-tiniḍ si tama ɣer tayeḍnin, akka. Comme un voyage, tma am win yettruḥun deg umkan ɣer wayeḍ, aṭas n tutlayin, aṭas n lmusiqat, aṭas, Akka, ar tamawin yemgaraden di tmura n Tmazɣa, d wayen i nesɛa di tutlayin-nneɣ, di tmeslayin-nneɣ. Annect-agi akk ttagmeɣ-d seg-s, yella yakk deg wayen i d-qeddceɣ. Di yal tikkelt ttaɛraḍeɣ ad d-awiɣ cwiṭ si yal tama. Ar ɣur-i nekkini yal tikkelt deg ara d-xedmeɣ akkagi aḍebsi, ttmenniɣ u ssarameɣ ad yili d tamuqint ijeǧǧigen. Meɛna ad uɣaleɣ ama d isental-nni, ur tettuɣ ara, nekk mačči am widak-nni ad d-iseqsin asteqsi, après tettun. Meɛna ad d-uɣaleɣ ama d isental. D acu i tḥemmel, f acu i tḥemmel ad tecnu Ferruǧa, neɣ d acu fi tecna Ferruǧa? Isental yemgaraden akken i m-d-rriɣ tura, isental yemgaraden deg wayen i d-cniɣ. Akka, amedya. Akka, amedya, amedya, f acu fi tecna Ferruǧa? Amedya d tizlit-agi umi d-nsell akka tura, i yellan nesmeḥsis-as-id akka kra. D ayen i yellan d tijmilin, dɣa i wid ɣ-izwaren, d ayen i yellan deg wayen f acu i nettnaɣ, d tutlayt-nneɣ, timmad-nneɣ, l'identité-nneɣ. Ddeqs n leqdicat-inu, d tezlatin-inu, ad naf yettuɣal-d wayagi, axaṭer acimi d amennuɣ n yal ass. Tutlayt-nneɣ ar ass-agi mazal ur treṣṣa wara iman-is deg unnar aserti. Imḍebbren isertiyen mazal ur s-fkin ara amkan i s-ilaqen. Diɣ netta, mazal neqqar-d yal yiwen deg-neɣ yezmer ad iqdec deg tama-ines. Nekkini d acu i zemreɣ ad qedceɣ neɣ ad nnaɣeɣ ilmend n tutlayt-inu d yidles-inu s taɣect-inu. Diɣ netta, aṭas n tikwal, asentel-agi ɣef tutlayt, ɣef timmad-nneɣ, l'identité-nneɣ, yettuɣal-d s waṭas deg wayen i qedceɣ, acku d iman-iw, d iman-iw, mazal ur rtaḥeɣ ara s yiman-iw deg wakal-iw, deg wakal-nneɣ n Tefriqt, d tamurt-nneɣ, ur saḍan si d-nusa, d tagi d tamurt-nneɣ. Ar ass n wass-agi, tamaziɣt mazal ur tt-nettaf ara di yal aḥric, ur tt-nettaf ara di yal annar, ur tettwura ara, ur nettwura ara yakk, ur ẓriɣ ara, amedya, ad d-fkeɣ amedya, deg waṭas n lwilayat, men ɣer tamurt, tamnaḍt n Leqbayel, ur nettaf ara tamaziɣt tettwura di teplakin-nni akkagi n iberdan, t-id-iniɣ s tagi kan, timserreḥt-agi, ur tt-nettaf ara tettwura dinna, ad tafeḍ les fourgons akin transport, les bus, ur d-ttarun ara akkagi s tmaziɣt dinna. Men ɣir tamnaḍt, timnaḍin n tmurt n Leqbayel, annect-agi irkul, madam tameslayt attan d tunṣibt u d taɣelnawt. Ih, mala acimi imḍebbren isertiyen ur xeddmen ara ayagi d ccɣel-nsen? Madam stenyan fell-as, rran-tt di tmendawt i iɛeddan, ih, mala ad tt-naf di yal tamnaḍt, timnaḍin n tmurt-agi. Annect-agi, ayagi yakk mazal nettnaḍaḥ fell-as, nettsuɣu fell-as, nettnaɣ fell-as, i wakken ad d-yili, acku tutlayt-nneɣ mačči kan d tutlayt am nettat am tutlayin n ddunit. Ilaq kan ad as-nefk ayen i s-ilaqen, ad tt-neḥrez u ad tt-nessegm. Akka, s yiwen wawal kan, ad asen-iniɣ yakk tajmilt-nwen d tameqqrant i yal win d tin i yettaken leɛtab i terwiḥt, i wakken ad arun, i wakken ad ssiwḍen, i wakken ad d-bnun kra i lmend n tutlayt-agi bac ad tjuǧǧeg, bac wid icenga i tt-id-iqurɛen ttrajun ay weqt ahat ad temḥun, d wagi d iswi-nsen. Ad asen-nini awal-nwen ɣer deffir, mazal ad nili tamaziɣt, ncallah, mazal tesɛa arraw-is ara tt-iseddun, ad tt-isseftin, ad taf amkan-is am nettat am tutlayin nniḍen. Waki yakk afus deg ufus a weltma Ǧiǧi, mačči d amennuɣ n yiwen kan weḥd-s, ama d amusnaw yettarun, ama d win icennun, ama d win akumersi. Yal yiwen deg-neɣ s wayen umi yezmer, i wakken ad d-ibeggen ameslay n tmaziɣt neɣ tutlayt n teqbaylit, imawlan ur s-ittcuḥḥu ara. Imawlan i dderya-nsen. Akka, ma sɛun dderya-nsen, ad sen-semmin s yismawen-nneɣ, s yisem n Imaziɣen, s yisem n laṣel-nneɣ. Akka, di yal aḥric, tamaziɣt d tudert n yal ass. Ihi nebɣa ad nidir yal ass s rraḥa d ṛṛeḥma. Tanemmirt-inem a Ferruǧa. Awal akka akk d-tenniḍ s wazal-is, ssarameɣ tiɣri-inem ncallah ad taweḍ yal yiwen d yiwet ara d-iwalin tadwilt n wass-agi-ni. Ad nuɣal ciṭuḥ ad d-nesmekti widak i d-ilulen si 2000 ar dagi. Donc, ma yella wi d-ilulen si 2000 ar dagi, atan yesɛa 21 sna, Allah ibarek. Allah ibarek. Nebɣa ad nettuɣal ciṭuḥ ɣer deffir, ad d-nini, Ferruǧa, melmi akka i d-tebda tleḥḥu-d deg umecwar n lfen, aniwa i s-d-yeṭṭfen afus deg umecwar n lfen, amek i d-tufa iman-is di lfen Ferruǧa? Tagi d tamacahut. Voilà, maɛlic, nebɣa ad nissin tamacahut-agi-nni, axaṭer imsefliden beqqun ad ẓren aniwa i kem-id-yewwin ɣer lfen, neɣ d acu i kem-id-yewwin ɣer lfen, amek i d-tebdiḍ tettdaddaceḍ akka deg ubrid n lfen? Tanemmirt tameqqrant. Ahat amecwar-iw yebda-d akken deg iseggasen-nni n 94. Tallit-nni tella teṣɛeb aṭas, aṭas ɣef Izzayriyen, fell-aneɣ. Nekk ttidireɣ di Lezzayer, nesɛedda tignatin qerriḥit mliḥ, d rrebrab, d tallit n rrebrab, tamurt-nneɣ txelleṣ, ini-as winna, ayen ɣlayen, akka. I tallit-agi n rrebrab, tefka irgazen ɣlayen, tulawin ɣlayen, ilmeẓyen, aṭas iseflan, aṭas iseflan. Daɣen nekk deg tallit-nni i d-bdiɣ amecwar-inu, u tebda-d s ṛṛadyu tis snat, s nnuba n warrac imecṭaḥ, dinna i d-tebda tettban akka ciṭuḥ tiɣri-iw i tikkelt tamezwarut. Acḥal i telliḍ di leɛmer-im lewqat-nni? Akken ahat azal 14, 15, tareḍ akkagi. Kan akken kan, ahat akken. Kan akken kan i tḥemmleḍ, ilaq ad tesɛuḍ tapupilt, ad tt-tmecḍeḍ, ad tcebḥeḍ, akken tkecmeḍ ɣer ubrid n ccna. Ar 18, akkenni, akk iseggasen-nni. S nnuba n Dda Racid Ɛellic, umi ara ssiwḍeɣ ṛṛeḥma. Ttekkiɣ akka si tikkelt ar tayeḍ, ur zeggiɣ ara dinna, meɛna ttekkiɣ si tikkelt ar tayeḍ deg tedwilt-nni-ines. Akka, s tezlatin i xedmen wiyaḍ, s temseɛraq, s lemtul, akka. Sin akin Rnuba, deg wayeg ttekkan aṭas ifennanen i d-yeffɣen seg-s aṭas, tettawi ma hwa-yam awḥid i wakken acennay ad isel i yiman-is, tasgilt icennayen uzekka. N Dda Ḥamid Mǧahed, umi nessaweḍ azul. Sslam, ad s-nini ṣaḥa Remḍan-ik. Ad s-nini Remḍan-nnek d ameggaz. Nɛedda-d akk ar ɣur-s, ulac aniwa ur d-nɛedda wara ar Mǧahed Ḥamid, ulac, lḥemdullah, ass-agi kra n win i d-iɛeddan ar ɣur-s yenǧeḥ. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik a Dda Ḥamid, s teɣzi n leɛmer-ik. Akka, daɣen tadwilt n tmedyazt, ɛeddaɣ-d i waṭas n tikwal di tesgilt n tmedyazt, Dda Rabeḥ Gerruj, Dda Rabeḥ Gerruj, uma daɣen ad s-iniɣ Remḍan-ik d ameggaz am kečč am twacult-ik, s tezmert-ik, ncallah. Akka, yettma si tikkelt ar tayeḍ. D amecwar. D amecwar, u daɣen akint tabaɛeɣ aṭas, neɣ ttruḥuɣ aṭas ar tdukliwin tidelsanin, ḥemmleɣ aṭas annect-akka, dɣa i tallit-nni tella ma d tadukli n yimedyazen i yellan di Bab Zzewwar, teqreb akken, ḥemmleɣ leqdic-nsen, tabaɛeɣ akka leqdic-nsen akkit. Ayen nniḍen, tella l'association daɣen akint tadukla Rracda, tagi telha-d deg wayen ɛnan akk iɣeblan n tmetti irkul, daɣen ula d dinna ttruḥuɣ, ttwaliɣ, ḥefḍeɣ aṭas n temsal n ddunit, timsal n ddunit. Akka yakk meḥsub i d-yebda umecwar-iw, i wakken tiɣri-inu ad tt-ssiwḍeɣ akken i bɣiɣ, akken i ssarameɣ. Si temẓi tella leḥrara-nni n ccna akked tmaziɣt deg idammen n Ferruǧa. Akka, ufiɣ-d abrid n ccna. Nniɣ-d i yiman-iw, wagi d ttawil s wayes ad ssiwḍeɣ tiɣri-inu, ad d-iniɣ ayen i ttḥulfuɣ, ayen i yi-qerḥen. Melmi d-yella uḍebsi-inem amezwaru a Ferruǧa, anwa aseggas? I tikkelt tamezwarut, aḍebsi-inu yeffeɣ-d 96, 96. Aseggas n 96. 96, tizlit, aḍebsi yettawin isem Lefḥul. Lefḥul. Sin akin, akka, gar 3 iseggasen, 4 iseggasen. Donc, acḥal iḍebsiyen i yellan ass-agi, akka, zemren ad ten-afen yimdanen, neɣ xaṭi, neɣ, donc, acḥal iḍebsiyen qbel i yellan, à part ad nuɣal ar tagi, ma ten-afen neɣ xaṭi. Voilà. Akka deg umecwar-iw ar tura xedmeɣ setta iḍebsiyen. Allah ibarek. Setta. Ddeqs n wayen i yellan ad t-id-afen medden deg ttawil akin n YouTube tura. Donc, akka iseggasen akka, tenniḍ-d amezwaru deg useggas n 96? Waḍnin di 99. Voilà, sin akin. Amek i s-tsemmaḍ i wis sin? Tullas d lkas. Tullas d lkas. I wis tlata? Wis tlata, atan ay d-tesmektiḍ ciṭuḥ. 2004? 2004, tanemmirt. Ad iruḥ. Ad iruḥ. Ad iruḥ. Sin akin skelseɣ yiwen uḍebsi ur d-neffiɣ ara, i yellan d tajmilt i wid merra yefkan tirwiḥin-nsen, i yennuɣen di temsalt n 2001, 2001. Aḍebsi akk ur d-yeffiɣ ara, d ayen i yeqqimen meḥsub. Llant akka kra n tezlatin seg-s, ad tent-afen medden deg YouTube. Ayen nniḍen ahat kra n wass ad d-yas. 2009 daɣen, yella l'album 2009, neɣ 10? Tamurt igemmen, neɣ? Tamurt igemmen, Tamurt igemmen, voilà, Tamurt igemmen. Cfiɣ cwiṭ ḥakagi. 2000, 2009. 2009, voilà, 2009. D aḍebsi anda llant akk tantalayin. Ma nezmer ad nuɣal diɣen di 2004, anida i terriḍ diɣen-ik-id tajmilt i Ɛadel Amẓab s tutlayt-ines netta diɣen s temẓabit. Diɣen, am akka i d-nniɣ yakan, tcennuḍ s waṭas n tutlayin. Nehḍer-d ɣef 2009, ɣef l'album n 2009. Meslay-aɣ-d ciṭuḥ ɣef tezlit-agi n Ɛadel Amẓab i txedmeḍ di 2004. Tagi, akka, ḥemmleɣ-tt. Anuji. Anuji, yebɣan ad d-inin inebgi. D tizlit i d-yettmeslayen ɣef lṭufan i d-yusan ar ddunit. Inebgi i d-yusan ar ddunit. Iɛǧeb-iyi waḍris-ines, d lɛali-t mliḥ, yecbeḥ mliḥ. U ḥemmleɣ aẓawan-ines daɣen. F aya i tt-ferneɣ meḥsub, ɛawdeɣ-as akken i s-ḥulfaɣ nekkini, akken i tt-walaɣ nekkini. U d ayen i d-iɛeǧben aṭas, aṭas i yilmeẓyen n temnaḍt-nni, tehwa-yasen-d. Dɣa yettma d ayen i yi-d-yernan afud daɣen i wakken ad smeɣreɣ tikti-inu ɣer uḍebsi-nni dɣa ɣef wacu i d-nebder akka deg awal, win n 2009, anda d-dduklent aṭas n tantalayin. 2020, tella tezlit nniḍen, s tutlayt nniḍen, tagi Numidya. Amek i m-d-tusa tekti i wakken ad tecnuḍ, d acu-tt d'abord tutlayt-agi, ilaq ad sen-d-tiniḍ i yimsefliden, i wid i ɣ-d-yettwalin. Akka tagi d tarifit, akka, d tizlit i yura Karim Knuf, umi ara iniɣ azul fell-ak, u sslam d ameqqran yakk i waytmaten-nneɣ Imaziɣen n Lmerruk. Lmerruk, yeɛni akka. Tarifit tezga-d di Lmerruk, akka. Ssnen-aɣ akkit, azul fell-awen, ladɣa i imeɣnasen-nneɣ n tsertit, ad sen-iniɣ afud ameqqran i twacult n Zefzafi, ad sen-iniɣ afud ameqqran, ad sen-iniɣ d ameɣnas, d ameɣnas ameqqran, akken tebɣu tili teswiɛt, ncallah ccedda ad tfak. Ad tfak, ncallah. Wagi ɣef wayen yeɛnan amennuɣ ɣef tutlayt-agi n waytmaten-nneɣ n dihin. Ad-d-qqleɣ ɣer tezlit-agi, akken d-nniɣ d ayen i d-yura Karim Knuf, umi d-ssalaɣ-as-d aẓawan nekkini. Maɛlic, ad d-nsel, ad nuɣal alma d ɣur-s, ad nuɣal alma d ameslay fell-as tezlit-agi. Ad d-nsel i tezlit i texdem Ferruǧa, tizlit Numidya. Mudeɣ-d ifrasen-nnem, a Numidya mudeɣ, sqeɛ ilsawen umaḍal, neǧɛed ɣer mi ffudeɣ. Mudeɣ-d ifrasen-nnem, a Numidya mudeɣ, sqeɛ ilsawen umaḍal, neǧɛed ɣer mi ffudeɣ. Mudeɣ nečč mmuteɣ, mudeɣ nečč ggwareɣ, s iẓenẓaren n tfuct, s isekkilen n wareɣ. Mudeɣ-d ifrasen-nnem, a Numidya mudeɣ. Cem d aman n wedfel, cem d aḍu mi sekfeɣ, d asafar ibuḥban, i melmi ma helceɣ. Cem d aman n wedfel, cem d aḍu mi sekfeɣ, d asafar ibuḥban, i melmi ma helceɣ. Cem d itran uxaṛes, cem d tfuct i yerḍeɣ, ma iẓri-n uɣeǧǧuy, di tecrin n mizdaɣ. Mudeɣ-d ifrasen-nnem, a Numidya mudeɣ. Afra n wur-nnem, mecḥal i d as-nḍaɣ, mecḥal d tiwarin n leḥrar i d as-irḍaɣ. Afra n wur-nnem, mecḥal i d as-nḍaɣ, mecḥal d tiwarin n leḥrar i d as-irḍaɣ. Rid awal d buxsuy, jar yilsin d wanaɣ, neɣri-d i tefzutsuy, nesmuna tjaraneɣ. Mudeɣ-d ifrasen-nnem, a Numidya mudeɣ. Tanemmirt a Ferruǧa, d yiwet n tezlit s wazal-is, ama win i s-ixedmen imeslayen, neɣ kemm i s-ixedmen lmusiqa, yerna tecniḍ-tt, aḥuddu aḥunnu fell-am. D ayen icebḥen u d ayen igerrzen, tezzuzenḍ-aɣ s taɣect-agi a Ferruǧa. Tanemmirt, u d tizlit i ssarameɣ ad tili di lxaṭer n wid merra i d aɣ-d-ittwalin. Tizlit-agi d aḍris i d-iḥekkun, i d-ittmeslayen ɣef ccbaḥa i tesɛa Tmazɣa, ama deg wakal-ines, tutlayt-ines, taɣerma-ines, s umata ccbaḥa n Tmazɣa, Numidya. Nessawaḍ-asen akk sslam i wid yellan ama di Lmerruk, neɣ di Libya, neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, Imaziɣen anda ma llan. ama di Lezzayer neɣ berra n Lezzayer, iɣriben-nneɣ diɣen ur ten-nsettu ara, ad sen-nini uma d kunwi ɛzizit aṭas, aṭas, aṭas fell-aneɣ, imi aṭas i ncedha a Ferruǧa. Akka? Aṭas i nessaram. Aṭas i iɣaben. Akka, nessaram ad d-tezzi talwit, Ncallah. Ad d-ters ṛṛeḥma akkit di ddunit, acku twalaḍ aṭṭan-agi i d-yezzin akka akk i ddunit, mačči kan yiwen n wegdud i iḥuza, tzemreḍ ad d-tiniḍ taxelqit akk tuḍen. Nessaram ad d-ters talwit, ad qqlen ad ldin iberdan, iɣriben-nneɣ, atmaten-nneɣ, ad d-asen, ad nemyeqrab, ad nemyeḥnac, akkagi. Ncallah. Xaṭer tura wali nettemwali. Nettemwali tura, atan ila ttawil-agi n l'internet, ulac, tura ulac acedhi-nni n zik. Yeqqim-d kan tsemma, xaṭer awal yuɣal yekfa gar-aneɣ, tellement nehder ṭul n wass, ṭul n wass, ṭul n wass, tura yeqqim-d kan tsemma ma yella ad neqqim jmiɛ neɣ ad nečč talqimt jmiɛ, wamag ayen nniḍen, Akka, nettemwali daymen, nettemwali. Akka, asirem-nneɣ meḥsub ad d-ters talwit, ma d aṭṭan-agi akk ad yettwakkes, ad d-ters daɣen akint, ula d ayen yeɛnan tasertit, tasertit daɣen i nessaram lumuṛ ad qeɛden deg tmurt-nneɣ, timsal ad msawint, i wakken yal azzayri, yal tazzayrit ad yaf amkan-is, ad yaf azal-is, ad iḥulfu d akken deg irebbi n tmurt-is, xas ad iruḥ anda nniḍen, ad d-yelmed timussniwin, neɣ ad yezdeɣ, neɣ kra, mi ticki d-, d akal anda i d-yefruri. Anɛam akka, ticki d-yusa ar wayla-is, ar wakal-is, ad iḥulfu s rraḥa, ad iḥulfu s ubeḥri-nni n tmurt aḥlawan. Ncallah, ncallah, ncallah ad uɣalen akk bxir wa ɛla xir. Ad temlil tasa d way turu. Ferruǧa, ad nuɣal alamma d aḍebsi n 2017, anida i terriḍ tajmilt i Ṭawes Ɛemruc. Akka, tajmilt i Ṭawes Ɛemruc, Lmuhub Ɛemruc, tawacult Ɛemruc, d wid merra i d-yefkan i tutlayt-nneɣ, i iqedcen i yidles-nneɣ. Mmuten berra tmurt, ula d iẓekwan-nsen ulac-iten dagi deg tmurt. Acku aẓekka d amezruy. Aẓekka yettkemmil, akka. Nesḥassef aneggaru i yernan ar widak-agi d Yidir, umi nessiweḍ rraḥa d ṛṛeḥma. Annect-agi akk, nekki s timmad-iw iqerḥ-iyi ciṭuḥ. Akka, meɛna widak-agi akk ǧǧan-d tamussni deffir-sen, ǧǧan-d taẓuri-nsen, ǧǧan-d tira-nsen, d ayen f ara d-cehden leqrun, d ayen ara d-afen leqrun. Tizlit-agi i yellan d tajmilt akka d-tenniḍ i Ṭawes Ɛemruc, anda ara d-naf ṣṣut-ines daɣen i d-nerfed, nerra-t-id deg tezlit-agi. Ṭawes Ɛemruc, ayen i texdem d izumal, i texdem i yidles-nneɣ, ama d aḥric ameqqran i d-tejmeɛ deg wayen ɛnan ccna-nneɣ aqbur, icewwiqen, d ccnawi n uzuzen, d ccnawi n uxeddim, ayen akken i xeddment ama deg iẓeḍwan, ama n tfellaḥt, ama udmawen n ccnawi-agi akk, ad ten-naf deg wayen i d-tejmeɛ Ṭawes Ɛemruc, tecna-ten s ṣṣut-ines. Am akken daɣen akenti ddeqs n wayaki yura-t-id Lmuhub Ɛemruc, Jean Ɛemruc. Tura, ddeqs n wayen i tura, d tameṭṭut lemmer d lebɣi, ass-a isem-is ad yili di yal tiɣmert n tmurt-agi-nneɣ, acku d azamul meqqren, akka d amedya meqqren i tlawin-nneɣ, i yidles-nneɣ, i leqdic n iɣerbazen-nneɣ. Nekk ayen kan i zemreɣ ad t-xedmeɣ, d tajmilt-agi i d-rriɣ s ṣṣut-inu, s imeslayen-inu, akka, uqbel ad as-d-nsel ad farṣeɣ tagnit. Acku tizlit-agi, d ayen i nruḥ ussan-agi, d ayen, zemreɣ ad d-iniɣ nessekles-itt neɣ on a filmé le clip. Dinna di taddart n Yiɣil Ɛli, ad farṣeɣ tagnit, s-nessiwḍeɣ akkit i yimezdaɣ n Yiɣil Ɛli, ad sen-iniɣ tajmilt-nwen d tameqqrant, ama d tadukla, l'association Ṭawes Ɛemruc et Jean Lmuhub Ɛemruc. Ad sen-iniɣ akk tajmilt-nwen d tameqqrant i yimezdaɣ i d-iqublen din akken iwata lḥal, ama d imecṭaḥ, ama d imeqqranen, ama d imɣaren, ad sen-iniɣ akk tajmilt-nwen d tameqqrant, u sslam-inu d ameqqran fell-awen, war awen-d-iniɣ akk Remḍan ameggaz s tezmert-nwen. Nsellem akk merra fell-asen. Akka, tizlit-agi akken d-nniɣ, neqdec-itt-id akka, deg ussan ad d-iteddun, ahat deffir Remḍan-agi, ad tt-id-walin akka s tugniwin i d-nexdem di taddart-agi n Yiɣil Ɛli, ad d-smektiɣ. Teẓriḍ, a Ǧiǧi, d taddart icebḥen nezzeh, nezzeh. Aṭas n wayen i tesɛa d agerruj d aqdim, menɣir axxam n Ṭawes Ɛemruc, akka, yakk l'architecture n tama-nni tecbeḥ, ama d tiwwura-nni n zik, ama ayen yakk yellan dinna d aqbur. Ad s-iniɣ tikkelt nniḍen tanemmirt-nwen, tizlit-agi dɣa, si leɛḍil ad as-d-nsel s ṣṣut, ihi, i tezlit d tajmilt i terriḍ i Ṭawes Ɛemruc di 2017. Sɣur Ferruǧa. Uriɣ-d amezruy-iw i talsa ad teḥṣu, ɣ-yuɣen ay tuẓar-iw amzun d amacahu. Tayri n tmurt n warraw-iw s teqbaylit i nettru, ɣef tala imawen-iw ur tettɣar ur tkeffu. Lerwaḥ n wid yennejlan, widak yuda ucengu, atnayen deg yitran, fkan tafat n fennu. Qublen kra yellan, rẓan-aɣ asalu, yid-nes gan isisan, mlan-aɣ amek ad nebnu. Ttasiklen ɣid ḥyan, mudden lǧehd i yimru, slet ul i ṣṣut yecnan, deg yigenni icerreg aku. Ay akal n tmurt-iw, d iɣriben yeɣsan-iw. Ḥermen-k ijenṭaḍen, ula i uẓekka-iw. Ɛeqqa i yessawalen, in-as i Lezzayer a nnegr-im, tettareweḍ-d ttruḥun, yezga lɣim f yixef-im. I tkesbeḍ deg yigerrujen, lemmer ṣfan yimrayen-im, wid-im ur ttunagen, lehna-nsen deg Rebbi. Am lejruḥ yeqqazen, imgan icenga-im, ččan-kem gar-asen, almi ttnejjilin warraw-im. Am lejruḥ yeqqazen, imgan icenga-im, ččan-kem gar-asen, almi ttnejjilin warraw-im. Tanemmirt, Ferruǧa, d yiwet n tezlit s wazal-is, d tajmilt umi terriḍ i Ṭawes Ɛemruc deg uḍebsi i d-yeffɣen di 2017. Ferruǧa, ayen i txedmeḍ d ayen icebḥen, d ayen i d-irennun aṭas, aṭas, aṭas i tezlit n teqbaylit, i tezlit n tmaziɣt, aḥuddu aḥunu fell-am. D acu i tzemreḍ ad d-ternuḍ, ẓriɣ belli Zlila tebɣiḍ ad d-ternuḍ ɣef taɣect-agi. Akka, tanemmirt, tizlit-agi, aqeɛɛed-ines, les arrangements akkit, s-iniɣ tanemmirt i Buzid Uḥemmu, ilmend n tid yettilin meḥsub i waṭas n leqdicat-inu, akken i nqeddec akkit lwaḥid, s-iniɣ, n tid yellan mima leqdic n wass-agi-ni, ad ilin akked leqdic n tedwilin ad d-iɛeddin ilmend n Remḍan-agi deg lehna, imi yebɣa uma d netta ad ken-yessefreḥ, ad d-yessekfel ciṭuḥ deg wayen i ken-yetteqraḥen, axaṭer ma nettɣimi deg ustudyu, ad nettmeslay, llant leḥwayeǧ ur nezmir ad tent-id-nini ama di la radio neɣ di la télévision, nettruḥu kan i wakken ad d-nini kan d acu i nexdem di lsidi-nni, mi llan kra leḥwayeǧ nettidir-itent yal ass daxel ustudyu, s yifennanen akken ma nella. Donc ass-agi nusa-d kan i wakken ad nefk cwiṭ deg ubruy, deg waṭas i xedmen icennayen. Ferruǧa, ad nuɣal ar yiwen weḥric amecṭuḥ kan akka di tedwilt, anida ilaq ad d-ilin tlata tewriqin, mi ass-agi ur d-llint ara. Nezmer kan ad t-id-nini yiwet, snat, yiwen neɣ sin, tlata. Aniwa uṭṭun ara textireḍ gar yiwen, sin, tlata-agi, a Ferruǧa? I wakken ad yili d asteqsi, neɣ d timseɛraqt, neɣ d amenni. Uṭṭun wis sin. Donc, ad d-nini amezwaru, wis sin, wis tlata. Iruḥ, di tlemmast, wis sin. Ad neqqim kan di tlemmast. Aya. Donc, talemmast d timseɛreqt. Aywa. D timseɛreqt. Donc, timseɛreqt teqqar-d a Ferruǧa, sufella d taseṭṭa, swadda d taseṭṭa, zdaxel d lfeṭṭa. D acu-tt, d acu-tt? Ah, tagi, Ad nefk kan les indices, nesɛa-tt yakk, ulac win lɛebd ur nesɛi wara, neɣ ama deg iɣersiwen, ama deg lɛibad, ama deg ipupilen, ama di, tella. Tella yakk deg yemdanen. Ya. D acu-tt, ur tt-id-ufiɣ ara. Ɣas ini Buzid, balak ad tetriciḍ. Ɛawed-as-d kan. Sufella d taseṭṭa, swadda d taseṭṭa, ɣer daxel d lfeṭṭa. Ahat d tuɣmas n bnadem. Xaṭi. Atan di tfekka n bnadem, meɛna mačči d D iɣsan ahat. Xaṭi. Ad rnuɣ tagnit tis tlata. Ur d-ufiɣ ara. Qqim, Buzid yebɣa ad tt-id-yini. Dayen, tbubbeḍ. Ur d-ufiɣ ara. Am sbubbeɣ akk cehṛ agi Remḍan, cfu. Ad tuẓumeḍ akk deg umkan-iw. Ah, dayen, ur tt-id-wwiɣ ara. Ad d-iniɣ d acu-tt a Ferruǧa, tagi d tiṭ. Tiṭ n umdan, imi sufella d taseṭṭa d ccfer-agi n iwsawen, swadda d taseṭṭa d ccfer-agi ukessar, zdaxel d lfeṭṭa. D lfeṭṭa, ça veut dire, d ayen akka ayen i s-nettwali, ayen akka i s-nettwali, acrureq-nni tettcruruq akken i zdaxel. Ah, tanemmirt ihi, atan. Anda i tebɣiḍ ad nruḥ a Ferruǧa, ad kem-ǧǧeɣ i lebɣi-m tameddit akk usqar, ruḥeɣ question réponse, tenna-d nniɣ-as xaṭi. D acu i tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ, i wumi tebɣiḍ ad tmuddeḍ tiɣri-inem, widak i tḥemmleḍ acḥal ur ten-teẓriḍ ara, acu i tebɣiḍ ad sen-tiniḍ, widak i kem-iɛawnen deg ubrid n ccna? Acu am d-iniɣ, Ǧiǧi, aṭas meḥsub, ini-as winna, aṭas i iɛebba, aṭas i iɛebba wul. Yeččur wul, aṭas, aṭas. Ilaq-as aṭas n tedwilin, mačči yiwet. Meɛna, ini-as gar-aneɣ d yimsefliden s wul, akka. Donc, d ayen yellan deg wul kan, ar ɣur-sen srid. Tamsalt cukkeɣ, ass-agi tamsalt akkit i ɣ-iceɣben akkit yal yiwen deg-neɣ, ladɣa inaẓuren s umata, akken yebɣu yili uḥric n tẓuri deg yellan. Zemreɣ ad d-iniɣ, amek ad d-tiniḍ, idles ikref, ikref deg tallit-agi deg nella akka. Asirem amezwaru d akken timsal ad uɣalent ad qeɛdent. Ncallah. Akka, timsal ad, mi ara d-iniɣ, yettma tella lḥala s tidet ayen i tedder tazɣent ma n tdawsa, akk i tedder tmurt. Lameɛna daɣen akint ula d imḍebbren, wid iqeddcen deg unnar-agi n yidles, akka, dɣa ad ilin d imawlan n yidles, d win yessnen d acu i d idles, d acu i d taẓuri, d acu i d aḥulfu unaẓur. Tamurt anida ur yeǧhid ara yidles, ḥṣu belli tameddit-ines ur tgerrez ara. Tamurt anida les salles de spectacle la ɣelqent, tizeɣwa n tmeɣriwin la ɣelqent, tizeɣwa n, akka, ayen ɛnan ssinima ur tesɛi ara amkan-is, anezgun, tizeɣwa n unezgun akkit daɣen akint. Ayen, c'est-à-dire tamurt ay yewwḍen. Ayen ara, anda ara akken ay yedhu umdan, ama d amdan, ama d aqrur. Axaṭer zik-nni, arrac imecṭaḥ, s wacu i tturebban, tturebban-d s yidles, ama s lmusiqa, ama diɣen ikid s umezgun, s umata, s wayen yellan akkit meḥsub i d-itturebba uqcic amecṭuḥ, wakken azekka ad ixtir abrid-is. Mi ass-agi-nni, akken i tesḥassfeḍ i win tesḥassef akkit, imi i ɣelqent akk tzeɣwa-agi-nni, wakken ur d-ttilint ara temliliyin, anida inaẓuren, anda ma bɣun llan, i wakken ad d-asen, wa ad d-fken akk ayen sɛan, ilmend n wigad-agi ten-ittraǧun. S umata kan d-nniɣ, taẓuri wessiɛet. Akka, awufan a Rebbi, ad nefk, neɣ imḍebbren, gar waccawen ma deg llan yimḍebbren-agi. Ar tura, ncallah ad ilin. Nessaram. Nessaram ad ilin. Yiwet n tezlit teqqareḍ nessaram, nessaram. Tamsalt n yidles di tmurt, mu yeǧhid ara yidles, akka, Ḥṣu tameddit n tmurt-nni ur tgerrez ara. Xaṭer idles, amek ad d-tiniḍ, d netta i d abeḥri, akka, d netta i d abeḥri ar yal lḥaǧa, akka. Tamsalt-agi nesḥassef meḥsub fell-as s waṭas, aṭas. Ncallah ad tqeɛɛed tmurt, ad iqeɛɛed umaḍal, ad ilin yemdanen amahat ilaqen, imdanen ilaqen deg imukan ilaqen. Ad qeɛden ayagi. Ferruǧa, ad uɣaleɣ kan ar yiwet n temsalt n les duos i txedmeḍ deg uḍebsi-inem kemmini. Mačči ayen i txedmeḍ d wiyaḍ. Ayen i xedmen ifennanen d yid-m. Les duos, ulac aṭas, ad d-bedreɣ gar-asen, tella tezlit i d-wwiɣ si tgemmi, tizlit i d-yeffɣen deg uḍebsi n 2009, Ṭaher Uxufac. Akka d ayen i Aniwa yettekkin dinna? Akka d-smektiɣ s leɛqel kan. D ayen i d-wwiɣ si tgemmi. Ad rreɣ tajmilt di yal tikkelt i umyaru-nneɣ ameqqran, Rabia. Akka, Buɛlam, akka, d netta i d-ijemɛen aḥric ameqqran deg tezlit-agi. Nekkini sulaɣ-as aẓawan daɣen, akken i t-id-ḥewceɣ si tgemmi daɣen. Akka, ccna n Ṭaher Uxufac, d tamɛayt i yellan, nekkni nḥewc-itt-id kan, nessiweḍ-itt-id i yimsefliden. Dinna yecna yid-i Karim Brayek, umi ara ssiwḍeɣ sslam, atan deg Lkanada d twacult-is. Akka, ssawaḍeɣ akk tawacult Brayek akk ya i yellan ma d Farid, ma akk, ma d Farid Brayek. Ad sen-iniɣ azul fell-awen, Remḍan-nwen d ameggaz akken ma tellam. Donc, dagi d Karim i yecnan yid-i, ṣṣut-ines d axlaf, Allah ibarek. Daɣen akint deg uḍebsi-agi i d-yeffɣen 2020, akka, aneggaru-inu, tizlit Ahwawi, anda i yecna yid-i Ḥsen At Zaɛim. Nettsellim fell-as. Ttsellimeɣ fell-as, ad s-iniɣ tanemmirt-inek a ccix. Daɣen akint tella yiwet n tezlit Ccama, i d-yeffɣen deg uḍebsi-nni 2004. Akka, anda i yecna yid-i unaẓur-nneɣ daɣen akint, umi ssiwḍeɣ sslam, ad s-iniɣ tajmilt-ik d tameqqrant, Ɛli Ferḥati, tizlit Ccama. Dinna yurar-iyi-d ula d allal n lɛud, d netta i ixedmen deg uḍebsi-nni lɛud. Ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Yella xedmeɣ d Karim Xelfawi, yexdem yid-i di snat tezlatin. Anuji, Tamazɣa, Zin Zin. Tizlit tis tlata, Zin Zin. Karim Xelfawi, ad s-iniɣ azul fell-ak, am kečč am twacult-ik, Remḍan-inek d ameggaz. Sin akin, llan ddeqs n wid i d-ittekkan yid-i di les chorales, yella Malek Kezwi, ddeqs, ddeqs, aṭas, aṭas, aṭas n warrac nniḍen. Nettsellim fell-as Malek Kezwi, xaṭer ma netta atan di Fransa. Teṭṭef-it lkuruna dinna, yettu iman-is Malek Kezwi, atan dinna. Txuṣṣeḍ-aɣ, Malek. Ixuṣṣ-aɣ mliḥ Malek aseggas-agi. Donc, a Ferruǧa, nruḥ ad nsel i tezlit nniḍen. Akka, ad nẓer anita ara ɣ-d-yextir gma-tneɣ Buzid, ad s-d-nsel, wa d-nuɣal alma d ɣur-wen. Attan ɣur-wen. Ttxil-k, in-as ay abrid, in-as umaziɣ aḥrur, in-as ur feččel ur ttwexxir, aṭas i mazal n lbur, xas akken iṭṭuqqet yexmi, anda akken ugten wat leɣrur, tikti-ik ad ten-tezwir, ad d-tmudd tafat am waggur, xas akken iṭṭuqqet yexmi, anda akken ugten wat leɣrur, tikti-ik ad ten-tezwir, ad d-tmudd tafat am waggur. Tajmilt a win d-ittagmen. Tajmilt i wid d-ittagmen, tizlit i wen-cna Ferruǧa Sɛidani. Ferruǧa, twalaḍ yeǧǧa-yaɣ lweqt, yuzzel akka iruḥ, ulac acu i d-nenna, neɣ ala? Ulac acu i d-nenna. Ferruǧa, ad m-d-iniɣ, d acu i tettheggiḍ? Mačči d awal n taggara, nekk ur d-qqareɣ acu d awal-im n taggara. Ad d-iniɣ acu i tettheggiḍ sya ar zdat, acu i tzemreḍ ad tweɛdeḍ wid i kem-iḥemmlen, wid i kem-id-yettwalin? D acu i tebɣiḍ ad sen-tiniḍ? D acu i tettheggiḍ deffir Remḍan-agi deg lehna, i lmend-nsen? I tazwara s-iniɣ, ssarameɣ d akken lliɣ d tinebgit tafessast, tefsuseḍ, tefsuseḍ fell-awen. Taburakt. Akka, rriɣ-d i tiɣri n weltma-tneɣ Ǧiǧi, umi ssarameɣ amecwar ɣezzifen. Ncallah, nessaram, yeɛni, nekcem ciṭuḥ akkagini, nnuda-d akka ciṭuḥ akkagini deg Ferruǧa. Mačči ur nekcim ara akk mliḥ mliḥ, mais xerṣum ciṭuḥ. Tanemmirt, wen-iniɣ tajmilt-nwen d tameqqrant, akka. Neɛreḍ nili kan d ifessasen kan axir. Akka, mazal ussan, mazal ussan, ncallah. Ncallah, ssarameɣ Remḍan ameggaz yakk i wid i ɣ-d-ittwalin akka di yal tama di ddunit. Ad wen-iniɣ, ncallah mazal lxir ar zdat. Leqdicat i d-iteddun, ahat akka deffir Remḍan, akka akken i d-nniɣ, yella yiwen leklip amaynut ara d-yeffɣen akka, ncallah, deffir Remḍan akka tafen medden, akka tafem, wid i d-ittwalin. Ncallah, ma di YouTube, neɣ di Facebook, neɣ di kra n les chaînes, ncallah, ncallah. Ma d télévision tis rebɛa, neɣ di Berbère Télévision, akken neɣ TK5, voilà. Ayen nniḍen akkit ad d-iteddu s ttawil, ahat ad yili umaynut, ahat akka, ini-as winna, ad sent-nteddu kan kra kra kan. Slam-im, slam-im, slam-im wacu ak-menɣen. Slam-iw di yal tikkelt i yimsefliden, i wid i ɣ-d-ittwalin, ad wen-iniɣ akkit Remḍan ameggaz i tikkelt nniḍen, s lehna-nwen, lɛid tameggazt, ad wen-d-iniɣ si tura lɛid tameggazt, u ad iniɣ akk tajmilt tameqqrant i kra win iqeddcen ɣef yidles, i kra win yettnaḍaḥen ilmend n lehna di tmurt, ilmend n tlelli, afus deg ufus yakk imeɣnasen-nneɣ, imeḥbas-nneɣ yellan deg leḥbus. Ad s-iniɣ i kra win yennuɣen ɣef tlelli, ad sen-iniɣ ayen fi tennuɣem, ayen fi tellam dinna, d tafat i uzekka, afus deg ufus, i wakken azekka ad nili xir n yiḍelli di yal tiɣmert n tmurt-nneɣ, afus deg ufus. I tmurt n Leqbayel taɛzizt, ad wen-iniɣ afud ameqqran i ccbaḥa n tudrin-nneɣ, i ccbaḥa n teqbaylit-nneɣ, i ccbaḥa n yidles-nneɣ. Ttsellimeɣ fell-awen ayen din, ayen din. Tanemmirt, tanemmirt a Ferruǧa, s yimeslayen-agi-inem icebḥen. Am iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ wakka ad tiliḍ yid-neɣ tameddit n wass-agi-ni. Tanemmirt i kra n win i ɣ-d-iwalan deg mi nebda almi d tura. Tanemmirt i Buzid Uḥemmu, le maestro, i yellan deffir ifennanen d tfennanin, daymen yettarra-d i teɣri s lferḥ meqqren, xas akken ya nesseɛya deg wass amenzu n Remḍan, meɛna ayen-ak, ay annect-agi yuklal-it win aɣ-d-iwalin, axaṭer uma d netta ixeddem ilmend n wid i ɣ-d-ittwalin, n wid iḥemmlen taqbaylit. Ǧiǧi, ad wen-tefk ttiɛad d ufennan nniḍen di tmeddit nniḍen n Remḍan. Tanemmirt-nwen, ɣer tufat.